Algo ku a resaltá ta ku nan ke un di nan plannan ta pa bin ku un PET scan aki na Aruba, esei ta algo ku den kaso aki defunto Dòkter Reinhard a papia vários okashon over di e PET scan aki den pasado i mi ta kere personalmente mi ta kere ta algo ku nos mester bai pensa riba dje pa futuro. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra e PET scan aki, e mashin aki ta algo ku nos por diagnostiká e kanser, pero nos por diagnostiká tambe si e kanser a kana. Kana mi ke men un palabra ta bisa el a bai mas kaminda den bo kurpa. Awor ku e mashina ku nos tin ku ta CT scan ku MRI bo ta wak bèrdat, bo ta wak unda e kanser ta, bo ta lokalis'é, pero bo no ta wak na unda el a kana, unda el a verspreid den bo kurpa. Anto ke mashin di PET scan aki bo ta wak i bo e ora ei komo un spesialista bo por hasi e diagnose mas spesifik i bo por, den kaso aki e dòkternan spesialista pa por wak mas leu i nan por kombatí e kanser tambe ku mas leu, ku mas den kaso ku mas remedi i tur eseinan ta kambia ful e manera ku bo ta pak an e problema.